Sakét geutanyoe ukeue nyoe lam jaroe droe. Kiban takeumeung udeb, kiban takeumeung maté. Keumeung udeb meutem pan, nyang beutateupeue geutanyoe Aceh, naseb geutanyoe ukeue nyoe lam jaroe droe teuh. Kiban takeumeung udeb, kiban takeumeung maté. Keumeung udeb meutem paneng, gasien, hana sapeue na, deuk inong droe, hana buet, hana sapeue. Nyan teuseurah bak gata, kareuna ka galak lagèe nyan. Kon meusti geutanyoe taudeb lagèe nyan. Meusti geutanyoe taudeb lagèe saboh nanggroe paleng makmu lam donya. Kareuna nyan nyang ka neubri lé Tuhan keu geutanyoe. Di nanggroe Aceh ureueng meusti udeb. Hana ureueng Aceh nyang gasien. Pakriban na gasien meunyoe gata na neubri keukayaan lé Tuhan. Istilah gasien nyan hana di Aceh. Jijik ureueng meusti na rumoh, bak nyan payah na hak nyan, bak meusti jamin lé neugara. Nyoe program neugara Aceh Merdeka. Tiep ureueng Aceh meusti jamin rumoh lé neugara. Tiep ureueng Aceh meusti jamin makanan lé neugara. Tiep ureueng Aceh meusti jamin keuseuhatan oleh neugara. Tiep ureueng Aceh meusti jamin sikula oleh neugara, hana peue daya bayeue péng sikula. Tiep ureueng Aceh meusti jamin keuseuhatan oleh neugara. Nyoe mandum seb keukayaan nyang ka neubri lé Tuhan bak geutanyoe. Nibak buku-buku Aceh Merdeka nyang ka geutanyoe peuteubiet, nyang inan na narit-narit geunancéng. Hana tajak salén sikrék narit nibak Belanda atau bansa laén peukara Aceh, melainkan kareuna na meukeusud. Nyoe tanyoe mandum meusti jeuet tahafai dan bèk hafai geuhafai doa. Hana muphom makna. Nyang beutahafai, beumuphom makna nyang beutahafai. Bukan lagèe nyan, kareuna geutanyoe ka ididik lé Jawa siumu udeb. Peue that bak teuba bak hakikat. Bak watèe Hindia Belanda, Indonesia inoe peunan, ipeudong lé Belanda. Nyang Belanda hana imuprang jih ngon ureueng laén, laén bak ngon Aceh. Nyang na payah imuprang cit ngon geutanyoe Aceh. Prang nyang paleng rayeuk bak ipeudong Hindia Belanda, nyang keuh prang ngon ureueng Aceh. Hana payah imuprang ngon Jawa, ngon Batak, ngon laén mandum, ngon ubena bansa nyang ka ijajah. Nyang na payah imuprang, nyang paleng raya imuprang, nyang kèe lam seujarah jih ngon geutanyoe Aceh. Pakon? Nyan na sabab mandum. Faktor nyang paleng peunteng, nyang paleng mubahaya keu jih, bak ipeudong Hindia Belanda, Aceh. Musoh nyang paleng rayeuk, Aceh. Ureueng nyang paleng puih diatasi jih, Aceh. Nyang paleng puih ipeungaroh lé jih, Aceh. Nyoe nyang boh yum geutanyoe Aceh. Nyoe beutateupeue neuduek droe teuh lagèe nyoe. Keukuatan geutanyoe lagèe nyan rupa ilèe jameun, meusti tateupeue droe nyoe. Nyoe nyang payah tapeudong keulayi. Oleh sebab nyan geutanyoe hanjeuet na inferiority complex. Nyang keuh ban daya teuta Jawa. Ka hana meuho lé. Ka hana meupeue-peue lé. Ka tuwoe keudroe teuh dumpeue ka hana lé makna. Oleh Belanda lagèe ka ituléh lé Paul van der Veer. Nyan jujur that nyan watèe ituléh. Geutanyoe Belanda hana taturi ureueng Aceh watèe ada peunyata prang lé thôn 1873. Ya? Barô taturi, ka lheueh tamuprang karab siteungoh, karab siabad. Adék na maté, ka 100.000 maté teuntra Belanda. Nyoe watèe lheueh nyan, barô taturi. Oleh tameusurot, bèk tamuprang lé, hana malèe bak donya. Nyang keusabab, thôn 45, watèe igisa, ijak cok mandum Pulo Jawa, Celebes, Borneo, bandum icok blang, tapi u Aceh han jeuet gisa lé. Ka nyan? Nyoe bandum sabab ka icok saboh peununtôt, ka icok saboh peulajaran di Belanda. Peue nyang ipeugah lé Van Swieten baroe jih? Ka nyoe, iteupeue. Baroe jih jeuet surot, rhot ié muka bak donya. Thôn 45, cit han item gisa lé. Ata malèe keu malèe cit-cit, pakon kan jeuet ureueng nyan pakon hana gisa u Aceh. Cit tanyong lam parlemen Belanda na soe tanyong, pakon hana tagisa u Aceh. Cok pulang Aceh cit. Mai jaweueb lé Perdana Menteri Drei soe nyan, soe keuneuk beuhe keuneuk meupeugah prang Aceh nyang keudua. Hana soe-soe sidroe. Nyang keujeuet thon 45, Belanda hana gisa u Aceh. Peue makna kai meurunoe nibak peulajaran seujarah nyang ka likot? Nyoe han jeuet peugah. Salah nyan jak prang Aceh jameun, nyan kai peubeuna nyan thon 45. Geutanyoe ka meurdehka thon 45. Tapi kareuna geutanyoe ka gadôh konsep politik sibagai bansa meurdehka, kai peungeut lé Jawa. Nyoe peue nyang lôn peugah malam nyoe, han jeuet tuwoe meusiminét. Dan beutateupeue geutanyoe Aceh, naseb geutanyoe keu nyoe lam jaroe droe teuh, kiban takeumong udeb, kiban takeumong maté. Keumong udeb meutem paneng, gasien, hana sapeue na, deuk inong uroe, hana buet, hana sapeue. Nyan teuseurah bak gata, kareuna ka galak lagée nyan. Kon meusti geutanyoe taudeb lagée nyan. Meusti geutanyoe taudeb lagée saboh nanggroe paleng makmu lam donya. Kareuna nyan nyang ka neubri lé Tuhan keu geutanyoe. Di nanggroe Aceh ureuëng meusti udeb. Hana ureuëng Aceh nyang gasien. Pakriban na gasien meunyoe gata na neubri keukayaan lé Tuhan? Istilah gasien nyan hana di Aceh. Jeuet-jeuet ureuëng meusti na rumoh, bak nyan payah na hak nyan, bak meusti jamin lé neugara. Nyoe program neugara Aceh Merdeka. Tieb-tieb ureuëng Aceh meusti jamin rumoh lé neugara. Tieb-tieb ureuëng Aceh meusti jamin makanan lé neugara. Tieb-tieb ureuëng Aceh meusti jamin keuseuhatan oleh neugara. Tieb-tieb ureuëng Aceh meusti jamin sikula oleh neugara, hana peue bayeue péng sikula. Tieb-tieb ureuëng Aceh meusti teujamin keuseuhatan oleh neugara. Nyoe mandum seb keukayaan nyang ka neubri lé Tuhan bak geutanyoe. Pendidikan Jawa, geutanyoe Aceh ka ipeugadôh rasa keubangsaan droe teuh. Keupeuntengan bansa, keupeuntengan nasional Aceh nyan hana lé lam pikeran ureuëng geutanyoe. Aceh nyan hana lé teurasa sibagai tanoh beuheuek pusaka geutanyoe droe teuh nyan, laôt, darat, langét ngon bumoe nyan atra gata mandum. Lagée hak legal gata ateueh tanoh padum naleh bijéh sapo padum lampôh rumoh nyoe jih nyang na tateurimong pusaka nibak ureuëng chik teuh. Ya, maséng-maséng pribadi. Nyang meunan cit hak gata ateueh ban saboh nanggroe Aceh nyan kolektif. Hak mandum bansa Aceh ateueh saboh nanggroe saban sah lagée sah hak milék pribadi. Bak awak nyang ban trok baroe, nyang awai trok keunoe, mandum tiyue tuléh riwayat udeb dan tanyong pajan peue buet baroe kon, peue nyoe peue jih dum. Gata akan jitanyong cit. Nibak jaweueb-jaweueb nyoe lôn ulang keu manfaat keu ureuëng ban trok. Nibak awak nyang awai-awai. Dan nyang tuléh peue buet baroe kon, ulôn jak koh kayèe. Nyan lôn droe jih nyan. Bék ka kheun-kheun lam rimba tuan nyan, rimba droe keuh. Ka kheun lam rimba kèe. Nyan rimba nyan atra gata ka neubri lé Tuhan keu gata. Hai geutanyoe jaweueb geutanyoe bak atra Tuhan jih, ka nyoe? Tapi makna jih, rimba Aceh, gunong Aceh, laôt Aceh, langét Aceh, nyan atra gata, nyan milék gata, tanggong jaweueb gata. Oleh Tuhan ka neupeutanggung jaweueb ateueh bahô gata, peulara, peutheun. Ban takheun mantong atra Tuhan, nyan berarti Jawa pih jih jak cok, Cina pih jih jak cok. Ka tapeuleueh tanggong jaweueb. Padahai Tuhan hana neumeukeusut lagée nyan. Dalam huköm Islam, nyan Aceh ka neujok keu gata lé Tuhan. Tanggong jaweueb gata bak tapeuteuh nyan. Nyan minyeuk, gas, jaron nyan mandum, nyan atra gata meusti tapike keu nyan. Meunyoe nyan gohlom tarasa nyan tanda nyoe keuh nyang payah tameurunoe rasa keulayi. Payah teumike keulayi uroe nyoe. Nyan hak boh inah, lam basa Inggréh kheun patrimoni. Hak boh inah bansa. Nyan saban lagée hak boh inah nyang ubit-ubit nyang tateurimong pribadi. Meusti tacok tanggong jaweueb langsong ateueh keuseulamatan hareuta nyoe mandum. Oleh geutanyoe Aceh nyang udeb uroe nyoe. Jawa hana hak jak cok meusitép minyeuk geutanyoe nyang pat. Itu, di Aceh dan Pulo Sumatera, Pulo Sumatera atra Aceh nyan dalam huköm internasional. Akan tameurunoe ukeue, ileumèe-ileumèe huköm internasional, politik luwa nanggroe, batas neugara, pat. Bata Aceh pat nyang beutôi. Nyang mandum akan tameurunoe. Oleh sabab nyan uroe nyoe meusti tapham nyan atra Aceh nyan meusaboh nanggroe nyan milék geutanyoe. Nyan tanoh nyan tanoh geutanyoe. Hanjeuet jicok lé Jawa, hanjeuet jicok lé Belanda. Nyoe keuh sabab indatu nyoe geumeudong lé jameun. Tapi geutanyoe hana tameudong lé uroe nyoe kareuna ka teumike salah. Bansa nyang kon Aceh hana hak meuateueh sijeungkai tanoh Aceh. Dan hak bansa Aceh hana soe peudong. Laén bak geutanyoe nyang peudong. Tuhan hana neujak peudong hak nyan, ka neuyue geutanyoe, ka neuyue peurintah. Meunyoe peurintah nyan hana tapeugöt, hana jijak peusalah Tuhan. Lagèe ka trok watèe seumayang, hana taseumayang. Hanjeuet ka neuteukeudi Tuhan hana taseumayang. Ka nyoe? Nyoe meusti tapeubuet. Dan keupeuntengan bansa Aceh nyoe, han keumah tapeuteumé hana tueng muprang. Hana keumah muprang meunyoe geutanyoe leumoh. 10 kilometer taplueng ka reubah. Hana jeuet keu ureueng. Geutanyoe akan tapeurunoe beujeuet keu teuntra, beujeuet keu militer, lagèe militer lam donya uroe nyoe. Geutanyoe hana mungken keumah tasatoh udép bansa Aceh meunyoe geutanyoe hana meurdehka. Meunyoe peue nyang na hase dalam nanggroe Aceh nyan, dalam tanoh, ateueh tanoh, langèt, nyan lam jaroe geutanyoe. Ureueng Aceh saboh bansa nyang kaya lagèe nyan neubri lé Tuhan. Nyang jeuet trok bansa gob jak rampok geutanyoe. Baru jih Belanda, nyoe ka trok Jawa. Nyoe hareuta nyang dumnoe le. Meunyoe han tabi deungon mudah-mudah ilakèe lé gob, jak rampok teuh. Nyoe uroe nyoe ka Jawa jak rampok. Belanda han jeuet meuriwang pih lé, kareuna ikalon indatu nyoe giwang geulawan. Jawa payah tapeurunoe jih lagèe ka tapeurunoe Belanda. Watèe lheueh teubiet di Aceh ilèe thôn 45, Belanda meugisa han jeuet. Nyoe Jawa ijak tajô-tajô beurangkaho keunan Aceh. Pakon? Sabab Jawa hana itusoe geutanyoe Aceh. Dalam buku seujarah Belanda na ituléh, nyan Jawa nyan kon Aceh. Ureueng Aceh han jeuet tapeusaban ngon bandum ureueng lam pulo-pulo Meulayu nyan. Ituléh lom inan, kamoe Belanda hana meuteupeue nyan, watèe meujak peunyata prang u Aceh thôn 1870 hana meuteupeue ureueng Aceh meulaén ngon awak Jawa. Nyoe uroe nyoe lheueh prang karab 100 thôn, lheueh maté Belanda 100 ribèe, óh lheueh nyan gadôh péng siteungoh miliar péng rupiah meuh Belanda nyang meuhai keunan jameun. Nyoe barô kamoe teupeue ureueng Aceh meulaén that ngon Jawa. Adak meuteupeue atra nyoe rhot thôn 1873 lé hana meujak prang ureueng Aceh. Ituléh lom inan. Nyoe peukara nyoe, keubeunaran nyoe bèk som-som. Supaya oleh ureueng Belanda iteupeue ureueng Aceh nyan saboh bansa nyang pakri ban. Nyan hana saboh keumuliaan nyang leubeh rayeuk nibak nyan ibri lé bansa lé musoh nyoe keu geutanyoe Aceh. Nyoe saboh pujoe nyang raya lagèe na keu indatu nyoe keu gata nyoe. Gata nyoe hana hak tateurimong pujoe lagèe nyan lom. Gata nyoe ureueng teuma-teuma Jawa, ureueng bangkeng bapak keu Jawa barokon, tiga jeumaah nyang ka u likot. Nyoe ban meurumpok ngon lôn nyoe. Nyoe. Nyoe pujoe nyang ka ibi lé gob keu indatu gata. Nyoe meusti seumike uroe nyoe. Seumike beuhabéh-habéh. Pakon nyang indatu lagèe nyan, pakon gata nyoe uroe nyoe. Nyan indatu gata nyan ikheun lé Belanda. Nyan teuntra Aceh hana jeuet, teuntra Jawa hana jeuet keu lawan teuntra Aceh. Jawa han keumah iprang ureueng Aceh. Pakriban keujadian teujadi? Bak saboh masa, dalam parlemen Belanda, kareuna lheueh Belanda ka di na rugoe bak iprang tanyoe han talo-talo tanyoe, ikheun lé sidroe anggota parlemen Belanda, "Itanyoe han ék lé tapeuna péng tabayeue gaji sidadu raya prang ureueng Aceh. Supaya jimat péng, bèk lé kirém panglima-panglima bansa Belanda lé, opsir-opsir Belanda bèk kirém lé, peugöt Jawa mantong keu opsir, keu komandan." Jadi Jawa hana payah tabayeue lagèe komandan Belanda. Kan ka takeubah péng. Ijaweueb lé Menteri Pertahanan Belanda, "Peue ka tapeugah? Jawa nyan keu lawan ureueng Aceh. Meunyoe tapeuduek teuntra Jawa mantong tayue lawan ureueng Aceh, nyan ban meuhadap-hadap lam sie prang ngon teuntra Aceh, nyan Jawa mandum jiplueng." Nyang keu payah tagaji komandan Belanda nyang pimpin teuntra Jawa. Nyang beutôi trok uroe nyoe. Nyoe indatu gata. Nyoe kamoe keuneuk peurunoe gata beujeuet keu opsir-opsir Aceh lagèe jameun kiban. Dalam padum uroe nyoe, dalam padum buleuen nyoe akan teubukti peue nyang gata na darah Aceh lam tuboh teuh, gata ka ié meutuka. Mantong keumah teumiké meurdehka atawa han keumah, nyan akan deuh. Nyoe dalam buet nyoe, hana sapeue nyang han tatem peubuet. Hana keusukaran nyang han tatem cok, nyang han tatem hadap. Hana lôn peugah nan itu, ka ituka pikeran. Bah tadong keudroe, ngon aki droe, ateueh rhueng donya nyoe, lagèe indatu dia meudang ilèe jameun kiban. Biet-biet Jawa nyang jak peurintah geutanyoe nyan hana lé masa, sipak jih mandum. Di nanggroe Aceh watèe tawoe geutanyoe u Aceh hana jeuet meurumpok lé geutanyoe ngon Jawa. Meunyoe kon jih sujut bak geutanyoe. Nyang phon, jameun kon lagèe nyan. Geutanyoe hana peutheun riwayat, seujarah, harta bainah, keumuliaan nyang ka geupeudong lé indatu geutanyoe. Geutanyoe han keumah tapeugöt leubeh rayeuk nibak nyang ka geupeudong lé indatu. Meunyoe keumah tapeutheun, bèk li, bèk gadôh peue nyang ka geutinggai nyan, nyang ka rayeuk tuwah geutanyoe. Jaweueng geutanyoe ureueng Aceh nyang udép uroe nyoe hana meudum jaweueng saboh manok meunyoe hana tapeulara peue nyang ka geupeubuet lé indatu geutanyoe. Bah maté ban saboh Aceh, leubeh göt nibak gadôh peue nyang ka geupeudong lé indatu. Di na yum seujarah Aceh nyan hana jiteupeue lé ureueng Aceh nanggroe nyan. Hana ileumèe ngon sipat geutanyoe nyang idéh nanggroe. Peue nyang na ileumèe nanggroe pat jih nyang ban lôn peuphon meunoe. Apa nyoe ayat Quran nyoe? Sabab geutanyoe kon hana neupeuingat lé Tuhan. Geutanyoe ureueng ka sép neupeuingat lé Tuhan. Dan peue nyang geutanyoe peudong uroe nyoe, takeuneuk peugisa peue nyang ka geupeubuet lé indatu. Batat beujaweueng geutanyoe gadôh lam kareuna nyoe. Nyang ka maté syahid nyoe. Nyan hana leubeh nibak indatu nyoe ka maté syahid. Lôn peuingat sabe bahwa nyoe pi keu Belanda. Nyan tiep-tiep ubé jinoe jaroe tanoh Aceh nyang jireubot di Belanda di Aceh, nyang mandum dak meulabô ngon dara. Lagèe nyan indatu tanyoe geumeudong. Nyang meunan meusti tanyoe meudong uroe nyoe. Nyoe ka trok watèe gata. Peue tatem meudong kan, tajeuet meudong kan, tateupeue yum peue makna nyan. Mika gata tateurimong peundidikan Aceh nyang beutôi, tatem. Soe nyang gohlom jiteurimong peundidikan Aceh nyang beutôi, hana jipham lom peundidikan Aceh, han jitem. 1 dolar Amerika nyoe 2000 juta, 2000 rupiah Jawa. Keu geutanyoe Aceh nyoe geubuet nyang paleng peunteng. Tidak peubuet. Nyoe meunyoe tapeubuet boh nyoe, nyoe barô na arti udép geutanyoe. Barô na yum geutanyoe na taudép masa nyoe. Uroe nyoe supaya gata taudép lagèe tucok indatu teuh. Geutanyoe han jeuet han mulia, han jeuet han meugah, han jeuet han kaya lam donya nyoe. Tuhan ka neubi gata nyang mandum geutanyoe, hana neubi keu bansa laén. Óh lheueh han meutatem peutheun pih. Indatu teuh geupeutheun geutanyoe han tatem. Masa ukeue nyoe lam jaroe droe teuh mandum. Meunyoe tapeugah beutôi, akan jroh. Geutanyoe ureueng nyang paleng istimewa ka neubi lé Tuhan. Pane na nanggroe lagèe nanggroe teuh. Nyang keu uroe nyoe tajak meurunoe pakriban tamuprang, ngon tatu'oh peutheun. Peue-peue nyang tapeugah nyoe han sép ngon peugah-peugah mantong, payah tapeubuet. Kiban taseumiké beutôi, dan kiban keumah tapeugöt, tapeubuet peue nyang han jeuet han tapeubuet. Saboh nibak peunyakét nyang ka keunong keu gata lam masa peunjajahan Jepang. Ipeugah gata hana seumiké lé sapeue, ipeugah keu babah gata, nari nyoe hana yum lé. Peue nyang tadeungoe malam nyoe, singoh ka jak éh, ka singoh ka tuwoe. Utak gata ka lagèe kaset, kaset nyoe mantong irakam peue nyang tapeugah. Ka nyoe? Buet nibak utak gata ka leubeh gét ipeugah lé meusén nyoe. Sabab gata ka ipeurunoe nari nyoe ka hana lé yum. Lagèe droe teuh hana lé yum. Nyang meuyum cit Jawa. Nyang beutateupeue geutanyoe Aceh, naseb geutanyoe keu nyoe lam jaroe droe teuh. Kiban takeumeung udép, kiban takeumeung maté. Keumeung udép meutem paneng, gasien, hana sapeue na, deuk nanggroe droe, hana buet, hana sapeue. Nyan teuseurah bak gata, kareuna ka galak lagèe nyan. Kon meusti geutanyoe taudép lagèe nyan. Meusti geutanyoe taudép lagèe saboh nanggroe paleng makmu lam donya. Kareuna nyan nyang ka neubri lé Tuhan keu geutanyoe. Di nanggroe Aceh ureueng meusti geuudép. Hana ureueng Aceh nyang gasien. Pakriban na gasien meunyoe gata na neubri keukayaan lé Tuhan. Istilah gasien nyan hana di Aceh. Jeuet-jeuet ureueng meusti na rumoh, bak nyan payah na hak nyan, bak meusti jamin lé neugara. Nyoe program neugara Aceh Merdeka. Tiep ureuëng Aceh meusti jamin rumoh ya di negara. Tiep ureuëng Aceh meusti jamin makanan lé ureuëng, lé negara. Tiep ureuëng Aceh meusti jamin keuseuhatan oleh negara. Tiep ureuëng Aceh meusti jamin sikula oleh negara, hana peue daya bayeue péng sikula. Tiep ureuëng Aceh meusti jamin keuseuhatan oleh negara. Nyoe mandum seb keukayaan nyang ka neubri lé Tuhan bak geutanyoe. Nibak buku-buku Aceh Merdeka nyang ka geutanyoe peuteubiet, nyang inan na nari-nari geunancéng. Pai geuapai doa, hana muphom makna. Nyang beutapai beumuphom makna nyang beutapai. Bukan lagée nyan, kareuna geutanyoe ka ididik lé Jawa siumu udeb. Peue that bak teuba bak hakikat. Bak watée Hindia Belanda, Indonesia inoe bunan, ipeudong lé Belanda. Nyang Belanda hana imuprang jih ngon ureuëng laén, laén bak ngon Aceh. Nyang na payah imuprang cit ngon geutanyoe Aceh. Prang nyang paleng rayeuk bak ipeudong Hindia Belanda, nyang keuh prang ngon ureuëng Aceh. Hana payah imuprang ngon Jawa, ngon Batak, ngon laén mandum, ngon ubena bansa nyang ka ijajah. Nyang na payah imuprang, nyang paleng raya imuprang, nyang kée lam seujarah jih ngon geutanyoe Aceh. Pakon? Nyan na sabab mandum. Faktor nyang paleng peunteng, nyang paleng mubahaya keu jih, bak ipeudong Hindia Belanda, Aceh. Musoh nyang paleng rayeuk, Aceh. Ureuëng nyang paleng puih diatasi jih, Aceh. Nyang paleng puih ipeungaroh lé jih, Aceh. Nyoe nyang boh yum geutanyoe Aceh. Nyoe beuteupeue neuduek droe teuh lagée nyoe. Keukuatan geutanyoe lagée nyang rupa ilée jameun, meusti teupeue droe. Nyoe nyang payah tapeudong keulayi. Oleh sebab geutanyoe hanjeuet na inferiority complex. Nyang keuh ban daya teuta Jawa. Hana meuho lé. Ka hana meupeue-peue lé, ka tuwoe keudroe teuh dumpeue ka hana lé makna. Oleh Belanda lagée ka ituléh lé Paul van der Veer. Nyan jujur that nyan watée ituléh. Geutanyoe Belanda hana taturi ureuëng Aceh watée ada peunyata prang lé thon 1873. Ka nyo? Barô taturi ka lheueh tamuprang karab siteungoh, karab siabad. Adek na maté ka 100.000 maté teuntra Belanda. Nyoe watée lheueh nyan barô taturi. Oleh tamusurot bék tamuprang lé hana malée bak donya. Nyang keusabab thon 45 watée gisa jak cok mandum Pulo Jawa, Celebes, Borneo, bandum cok blang kupi u Aceh han jeuet gisa lé. Ka nyan? Nyoe mandum sabab ka icok saboh peunutôi, ka icok saboh peulajaran di Belanda. Peue nyang ipeugah lé Van Swieten baroe jih? Ka nyoe iteupeue. Baroe jih han jeuet isurot. Rhot ié muka bak donya. Thon 45. Cit han item gisa lé. Ata malée keu malée cit-cit pakon kan jeuet ureuëng nyan pakon hana gisa u Aceh. Cit tanyong lam parlemen Belanda na soe tanyong pakon hana tagisa u Aceh. Cok blang Aceh cit. Mai jaweueb lé Perdana Menteri Drei soe tanyong, soe keuneuk beuhe keuneuk meupeugah prang Aceh nyang keudua. Hana soe-soe meusidroe. Nyang keujeuet thon 45, Belanda hana gisa u Aceh. Peue makna ka imeurunoe nibak peulajaran seujarah nyang ka u likot? Nyoe han jeuet peugah. Salah nyan jak prang Aceh jameun, nyan ka ipeubeuna nyang thon 45. Geutanyoe ka meurdehka thon 45. Tapi kareuna geutanyoe ka gadôh konsep politik sibagai bansa meurdehka, ka ipeungeut lé Jawa. Nyoe peue nyang lôn peugah malam nyoe, han jeuet tuwoe meusiminét. Dan beutateupeue geutanyoe Aceh, naseb geutanyoe keuh nyoe lam jaroe droe teuh, kiban takeumeung udeb, kiban takeumeung maté. Keumeung udeb meutem paneng, gasien, hana sapeue na, deuk inong uroe, hana buet, hana sapeue. Nyan teuseurah bak gata, kareuna ka galak lagée nyan. Kon meusti geutanyoe taudeb lagée nyan. Meusti geutanyoe taudeb lagée saboh nanggroe paleng makmu lam donya. Kareuna nyan nyang ka neubri lé Tuhan keu geutanyoe. Di nanggroe Aceh ureuëng meusti udeb. Hana ureuëng Aceh nyang gasien. Pakriban gasien meunyoe gata na neubri keukayaan lé Tuhan. Tieb-tieb ureuëng Aceh meusti jamin sikula oleh negara. Keupeuntengan bansa, keupeuntengan nasional Aceh. Dalam masa 45 thon nyoe, sibagoe akibat nibak peundidikan Jawa, Geutanyoe Aceh ka ipeugadôh rasa keubangsaan droe teuh. Keupeuntengan bansa, keupeuntengan nasional Aceh nyan hana lé lam pikeran ureuëng geutanyoe. Aceh nyan hana lé teurasa sibagai tanoh beuheuek pusaka geutanyoe droe teuh nyan. Laôt, darat, langét ngon bumoe nyan atra gata mandum. Lagée hak legal gata ateueh tanoh padub na lé bijéh sapo padub lampôh rumoh nyoe jih nyang na tateurimong pusaka bak ureuëng chik teuh. Ya, maséng-maséng pribadi. Nyang meunan cit hak gata ateueh ban saboh nanggroe Aceh nyan kolektif. Hak mandum bansa Aceh ateueh saboh nanggroe saban sah lagée sah hak milék pribadi. Bak awak nyang ban trok baroe, nyang awai trok keunoe, mandum tiyue tuléh riwayat udeb dan tanyong pajan peue buet baroe kon, peue nyoe peue jih dum. Gata akan jitanyong cit. Nibak jaweueb-jaweueb nyoe lé ulang keu manfaat keu ureuëng ban trok.